Bike malkhung tei borok rekanai Max malkhungni bisingo nahla laithudai lemani bai beraino sako dukhu manka bike malkhung sakao kasajak khorok tham umor soksu gesrai rok pati mungkrak shalo Boksanagar Bakber Das colony amsayo Koktomao shawi mangka krak shalfungo Boksanagar motor stand ni simi khungsa borok rekanai Max malkhung Bakber Das colony amsayo thangai tongmani abo haijora no khungsa bike malkhung beskango phaiye thutai ri phaimani bai abo baitei khungsa bike malkhung thutai ri oikhe beraino kirimai singjakhe sako dukhu manka tei khungsa bike malkhung sakao kasajak khorok tham umor soksu yasarai rok aboni yaklo sako dukhu manjak khorok tham sarai rok no Boksanagar sakham nogo talangai thangka amsaini lukurok bai thago borokni sakbelai hamya wngma bai refer khlai rohor jakha Agartala jibi sakham nogo sako dukhu manai khorok tham umor soksu yasarai rok ni mung Aryan Ahmed bini umor 20 tei Nayan Mia tei Sachin Mia borok khorok ni umor wngkha 20 dok bai thago pati mungni koktoma mankheno amsayo thangai sokoika police তো গাড়িটা আমরা গাড়ির সাইডে গাড়ি আসছিল তারপর দুইটা বাইক এই দুটো বাইক গতিতে চল কন্ট্রোল করতে পারছে না তারপর মুখোমুখি হয়ে গেছে বাইকে মারছে হ্যাঁ বাইকে গাড়ির সাথে মানে বাইকে গাড়ির সাথে যাইয়া গাড়ির কোনো দোষ ছিল না গাড়ি কোনো দোষ নেই গাড়ি তো গাড়ির সাইডে আছে গাড়ির সাইডে আছিল বাইক দুইটা ওভারটেক করতে গিয়ে মেরেছে হ্যাঁ আচ্ছা ঠিক আছে Sunamurani shimi musharapni kokthum chini khorang